Tes. Ini udah berurutan ya, Kak? Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sadari on sahali kebaktian do hita halani adong sidang jemaat. Model kebaktianta sadari on ai ma model B, janah horja banggal na paduahalihon do hita bani tahun on. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 417, ayat 1 pakon 2, sanggah ayat 2 ase jongjong ma kuria. Marhata giring-giring. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha sumah nasiam ma naheini marhasoman hitir, ase ulang roh ringisni gabe mago nasiam i tongah dalan. Ai urah do gajak ringisni, martuah do sagala na marhatengeran Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tuhan Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah, janah ipapansing Ham do hanami marhitei idop ni uhur pakon holong ni atei-Mu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaon nami. Pargogohi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluh on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus Anak-Mu in. Amen. Hundul ma kuria janah mandoding hita. Sai ajarhon Ham ma dalan-Mu bangku on, ase mardalan ahu ibagas hasintongan-Mu. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 472, ayat 1 pakon 2, seng adong na dos. Jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dousa nami, ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham marhitei martenger ni uhur nami bani na legan. Halani ai, do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon palangarannami. Holong ma ateiMu, sai pargogohi, marpangulaki ma ukurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur. Nanget marringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, palanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, patiradahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria, janah mandoding use hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 356, ayat 1 pakon 2, Hita Ganup Pardosa. Hita ganupan pardosa, roh ma bai Tuhanta in, daroh ni in do manasap ganupan dosanta in. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai ipaima do hita pasonangon ni ganup. Ayat 2. Age gok dosa pe hita, ijalo Jesus do in, holong ateini tumang do, ase talup hita on. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai ipaima do hita pasonangon ni ganup. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na nitubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manarahon na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai do Ia mulak magira, laho manuhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsaoran na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon ni sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita use. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 450, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Sihol do uhurnami. Salom, janah horas ma hubanta haganupan. Tarpuji ma bani Tuhanta, na domma mambere hasehaton, hajorgitan, das bani panorang on hita boi riap manomba Tuhanta in ibagas malas ni uhur. Halani ai, hatahon hanami, selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus, atap adong hubanta na sadari on riap marminggu beribadah i GKPS Depok pertama sekali, ni uhurnami ase jongjong nasiam i tempat. Ya. Adong sada bapa tene. Multimedia bisa diarahkan ke saf sebelah kiri kami, di belakang. Ya. Kepada bani Bapak, bisa memperkenalkan diri, dari gereja mana, kemudian tujuan datang ke Depok apa? Ya. Oh, gereja di... Ya, ya. Adong hasomanta hun GKPS Krakatau tene, Bapak marga Saragi. Jadi berkunjung hu jabu ni Sintua Japohan Purba. Ya, silakan duduk, Bapak. Adong pe? Ya. Setawi halani markacamata lang taridah hanami. Ya. Ya, baik kam. Oh, Sidauruk. Ya, Raya, Siloragi. Oh, iya. Oh. Ya, bekam. Betul ma ham. Boru Saragi Sidauruk, hun Raya, laho manorihi horja tene. Ya, dear anggo sonai Bapak Inang, hita haganupan, ibasahon hanami na songon tingting ni kuria bani Minggu lima dob Trinitatis. Sadari on hita ibadahna model B sekaligus do hita mangkorjahon ai ma horja banggal na mapansing na paduahon i kuriata. Na mangidangi bani minggu on ai ma Pendeta Juniaman Tawar Saragih, janah bani ibadah sore na melayani ai ma Evangelis Fresno Saragih, parmasukna ai ma jam 17. Bani minggu na roh hita ilayani Pendeta Juniati Saragih. Tingting na masa pakon na sihol sipamasaon, na parlobei haganupan Majelis Jemaat pakon Kuria GKPS Depok mangkatahon tarima kasih hubani Inang Elisabeth Purba, sektor Jeriko, na domma mambere persembahan bunga altar panorang on. Berita sakit, mohon dukungan doa kita bersama, anak sekolah minggu Rafael Jiko Saragih, niombah ni keluarga Adop Saragih, boru Manurung, sektor Samaria. Sakit dan dirawat di Rumah Sakit Fatmawati sejak Senin 14 Juli. Na paduahon, anak sekolah minggu Olin Purba, niombah ni keluarga Darman Purba, inang boru Simatupang, sektor Jeriko, sakit dan dirawat di Rumah Sakit HGA sejak 18 Juli, boritni ai ma DBD. Na patoluhon, anak sekolah minggu Christine Iananta Natalin boru Sinaga, niombah ni Samas Rajib Kana Sinaga boru Purba, sektor Kolose, irawat i Rumah Sakit Permata Depok mulai nantuari, diagnosa DBD. Tarpuji ma Tuhan, domma adong 22 halak na mendaftar peserta katekisasi tahun ajaran 2025-2026, janah pertemuan PMJ, tim katekisasi pakon keluarga iadongkon bani ari Minggu 27 Juli 2025. Banta haganupan, undangan sidang jemaat. Dob konsi ibadahta on iadongkon do sidang jemaat, ai ma agenda ni sidang, penambahan ataupun usulan program pelayanan pakon anggaran tahun 2025, jika ada, na mangihut ai ma pemilihan calon sintua pakon calon syamas. Janah bani ibadahta on, horja banggal na pansing na paduahon i kuriata. Daftar calon sintua pakon calon syamas i setiap sektor domma adong ibagas wartanta. Bani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, pengkhotbah ai ma Pendeta Mercy Anna Saragih, yang bertugas ai ma inang na hun sektor Pilipi. Warta seksi inang resort, domma adong ibagas wartanta, ai ma rencana kegiatan partumpuan inang saresort na paduahalihon bani ari Minggu 21 September 2025 i GKPS Tajur Halang, ipungkah jam 9.30. Daftar kegiatan ai ma lomba koor inang, kemudian lomba vokal grup, lomba vokal solo, pakon games Alkitab. Warta humbani seksi na maposo, bani ari Sabtu 26 Juli 2025 akan diadakan Penggalangan dana melalui konser na maposo ipungkah jam 15 bertempat di GKPS Depok. Warta Sekolah Minggu, bimbingan belajar bahasa Inggris masih libur. Kemudian jadwal petugas bani ibadah Sekolah Minggu domma adong ibagas warta. Terpuji ma Tuhan, nantuari domma mardalan dear rapat majelis na pertama, janah hita parhorja na hadir bani rapat majelis domma adong ibagas wartanta. Na mangihut sermonta bani ari Selasa, na mangajari ai ma Pendeta Resort, moderator Sintua Horu Agusmen Girsang. Masuk hita hubani partonggoan bani minggu na roh, ari Jumat 25 Juli 2025. Betsaida i rumah ni keluarga John Andi Purba, inang boru Sitanggang, ibaen i lobei ni ruang doa. Pengkhotbah ai ma Sintua Jokpan Damanik. Emaus i rumah ni keluarga Juan Purba, inang boru Sumbayak. Pelayan firman ai ma Sintua Popon Sinaga. Jeriko i rumah ni keluarga Willy Yansen Purba, boru Sijabat. Pengkhotbah ai ma Syamas Calon Maiden Purba. Sektor Kana i rumah ni keluarga Sintua Yanto Purba, inang boru Sinaga. Pelayan firman Pendeta Resort. Kapernaum i rumah ni keluarga Rudi Johnson Siahaan, inang boru Purba. Pelayan firman Sintua Frans Damanik. Kolose pertonggoan kosong. Pilipi i rumah ni keluarga Dodi Purba, inang boru Simanjuntak. Pelayan firman Sintua Yan Munte. Samaria i rumah ni keluarga Sintua Jusen Saragih, inang boru Purba. Pelayan firman ai ma Pendeta Juniati Saragih. Seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun perkawinan, periode 20 sampai dengan 26 Juli 2025. Ada 10 orang yang merayakan ulang tahun kelahiran. Kemudian keluarga yang merayakan ulang tahun perkawinan, ai ma Rado Hasiholan Hamonangan Purba pakon Inang Yanti Elfrina boru Siahaan, merayakan ulang tahun perkawinan 16 Juli. Keuangan, rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 13 sampai dengan 19 Juli. Total penerimaan sejumlah Rp18.951.000, terdiri dari persembahan ibadah Rp13.311.000, banggal ni uhur Rp5.640.000. Total pengeluaran sejumlah Rp24.068.235. Rekapitulasi haganupan domma adong ibagas wartanta, termasuk ma ai hita na domma mambere persembahan bulanan, persembahan kas jemaat, domma ipasirsir hanami bani warta digital na domma i-share hanami. Sonai ma warta hubanta sadari on. Tarima kasih ma, salom ma hubanta haganupan, tonggo setelah warta iboanhon PPAK. Pasada hita uhurta, ibagas tonggo hita. Puji-pujian pakon tarima kasih tongon sombah nami hu Bamu, Ham Naibata Bapa nami na i nagori atas, halani idop pakon holong-Mu na banggal in tongon Tuhan, ipasada Ham use hanami haganupan jemaat GKPS Depok na boi hadir bani sadari on, ai ma na laho mamuji pasangapkon goran-Mu na mapansing in tongon Tuhan. Bapa na i surga, tarima kasih Bapa bani idop pakon holong ni atei-Mu. mambahen haganupan pelayanan i kuriamu ibagas na saminggu on, boi mardalan ibagas na jenges, boi mardalan ibagas na jurei tongon Tuhan, ronsi rapat majelis nantuari Bapa mardalan ibagas na dear. Rap uhur nami tongon Tuhan mangelek hanami hu Bamu ase rencana pelayanan ni kuriamu ibagas na saminggu on, ibagas minggu na laho roh on, tongtong pasu-pasu Ham, andohar boi mardalan haganupan. Na parlobei ma ai kebaktian sore bani sadari on, itoruskon bani sermon ari Selasa ai ma sermon parhorja, pakon sermon guru sekolah minggu, PA seksi inang, partonggoan i sektor-sektor, pakon haganupan rencana-rencana pelayanan ibagas na saminggu on tongon Tuhan, ondoskonon nami hu Bamu ase Ham na mamasu-masu, ase haganupan boi mardalan ibagas na jenges tongon Tuhan. Bapa na i surga, mardingat hanami bani niombah nami na nuan ibagas perawatan i rumah sakit halani naboritan parangkulaon. Niombah nami Bapa Rafael Jiko Saragih, ai ma niombah ni keluarga Adop Saragih, inang boru Manurung na hun sektor Samaria. Niombah nami Olin Purba, ai ma niombah ni keluarga Darman Purba, inang boru Simatupang na hun sektor Jeriko. Age sonai niombah nami Kristin Yananta Natalin boru Sinaga, ai ma niombah ni keluarga Samas Rajibkana Sinaga, inang boru Purba na hun sektor Kolose. Bapa na i surga, pasu-pasu Ham tongon haganupan upaya tindakan ni paramedis dokter, age sonai usaha ni keluarga tongon Tuhan ase haganupan in ipasu-pasu Ham boi mangkorhon hamalumon, janah boi niombah nami on tongon ale Tuhan beraktivitas marsikolah songon na somal tongon Bapa. Bapa na i surga, bani sadari on ale Tuhan, dob konsi salosei ipadas Bapa Pandita nami ambilan i tongah-tongah nami, sihol do itoruskon ai ma hanami na laho manjalo horja banggal na mapansing na humbamu. Hite nami tongon ale Tuhan mardingat Ham, sonaha tongon pangkopkoponmu bani goluh nami, mambahen boi hanami mardomu pakon Bapa na i surga tongon Tuhan. Itoruskon ma ai ale Bapa bani sadari on ai ma sidang jemaat, sihol ipabotohkon, sihol botohkonon ni haganupan jemaat secara singkat, sonaha tongon gambaran perjalanan pelayanan ni kuriamu ibagas semester na pertama on tongon Tuhan. Dob ai itoruskon hubani rencana pemilihan calon majelis, calon samas age sonai calon sintua. Bapa na i surga, Ham tong na mamasu-masu hanami haganupan. Bahen Ham ma hanami hitemu tongon ale Tuhan na laho mamilih ise na ma patut sipilihon nami ai ma na manuruskon pelayanan i kuriamu on. Ase marhitehon ni hasoman na sihol majelis na tambah i kuriamu on, semakin jenges ma tongon pelayanan i kuriamu on tongon Tuhan. Bapa na i surga, tongkin nari sihol ma tongon tangaron nami hatamu na mapansing in, na sihol ipadas ni Bapa Pandita nami, Ham na mamasu-masu hanami haganupan, tarlobih Bapa Pandita nami. Ase aha na ipadas ni Bapa Pandita nami boi tongon ijalo hanami, iarusi hanami, janah boi ihagoluhkon hanami bani pardalanan ni goluh nami. Bapa na i surga, on ma tonggo pakon elek-elek nami hu Bamu, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami on na ipadas hanami, pitah ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipagoluh hanami. Amen. Paima itangar hita ambilan na ibobanhon pendeta resortta, puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 264, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Sada do na porlu bangku. Sada do na porlu bangku, Jesus bere Ham ma au. Atap aha do dong bangku, seng na Ai malas uhurhu hinorhon ni in. Sihol ma male Tonduy ardada sasada in. Seng tarbadin pindahanmu anggo lang i babou in. Ijin ni siamun ni Tuhan Jahowa do hundul Anak ni na dob gabe jolma. Ai Ia do rupei na gok jengesni, sai in ma inda-inda, o Tonduyhi. Si Maria, usihanku manangihon hatamu. Sihol ma ale Tuhanku, hundul ahu i lambungmu. O Jesus Tuhanku, pasada uhurhu, palua ma ahu humbani ganup dosaku. Sai Ham ma ompungan ni ahu tongtong, sai Ham ma manggoki uhurhu tongtong. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani sadari on, ai ma tarsurat bani Injil Lukas, bindu 10, mamungkah humbani ayat 38 das hubani ayat 42. Lukas 10, 38 das hubani 42, si Marta pakon si Maria. Sonon ma hata ni Naibata. Sanggah na mardalani sidea, masuk ma Jesus hubagas sada huta. Anjaha dong ma ijai sada naboru na margoran si Marta na manjalosi hu rumahni. Ia anggini na margoran si Maria hundul-hundul do i lobei ni Tuhan in manangihon hatani. Tapi anggo si Marta hosei tumang do marugas. Jadi ipadohor ma bani Jesus anjaha nini ma, Tuhan, ai lang ididah Ham na ipaturut anggingkin do sahalak ahu marugasi? Hatahon Ham ma ia mangurupi ahu. Jadi nini Tuhan in ma mambalosisi, Marta, Marta, buei do isarihon anjaha isusahkon uhurmu. Sada do na porlu, ipilih si Maria do rupei sidearan, seng sibuaton ai humbani. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan. Husapa lobei hasomangku par Krakatau. Horas, Bang. Iya, kirim salam be par Krakatau ganup, anggo lenggo mulak kam da. Ya, boru Sidoruk, ya, semoga cepat dapat kerja ya. Di gereja kita pun adanya kerja sebenarnya, guru sekolah minggu. Iya. Mau ya? Ah, itu juga pekerjaan juga itu, pekerjaan rohani ya. Iya, selamat datang ma bani nasiam na dua. Tadi juga si Noel berdiri, kirain tadi kenalan juga dia, rupanya enggak. Hita ganupan, sadari on kita mau membahas tentang Maria dan Marta, dua perempuan yang luar biasa, dua perempuan yang memang pasti domma ibotoh hita naha sidea manamui Tuhan Yesus. Tapi paima ai adong pengantar na sihol sobuton hubanta. Tongon, Bapa Inang, hita ganupan, dunianta sonari dunia yang penuh dengan kesibukan. Dunia yang sibuk do dunianta sonari. Bahkan adong do jolma na memang STM, sibuk tak menentu. Nah, sibuk. Bangga tumang do jolma sonari anggo menceritakan kesibukannya. Age pe dokkon si salosei holi borngin ni ai ngayotan satonga mate. Tapi bangga tumang do ia, "Ih, nggak bisa aku dah, jam 7 ngantar anak-anak, jam 10 nanti habis itu kami mau ada reunian, habis itu nanti PGIS, habis itu nanti kami, habis itu nanti ada apa ya, tunggu ya, partonggoan lagi, habis itu JR lagi, jam 8 baru jam 9 aku sampai di rumah." Bangga tumang mangkorjahon ai. Bangga menceritahon ai. Karena memang dunia kita menganggap sekarang, menilai orang kalau sibuk itu luar biasa, bernilai. Tapi anggo soh-soh ma, hape sonari soh-soh pe jolma ra do bahatan duit ni na soh-soh. Ase na lalap keskas hujon-hujon. Nah, memang itulah dunia kita sekarang. Dunia yang serba 24 jam. Dunia yang serba sibuk, dunia yang nyaris tanpa tidur. Makanya anggo pala hu Jakarta hita, bahkan i Depok on, songon na lang ongga do modom jolma. Kadang anggo i mobil ge, ai sadihari do modom par Jakarta on nini uhur do. Ikut-ikutan ma homa hanami lang modom. Iya. Bapa Inang, hita haganupan, sibuk. Banyak orang yang tenggelam dalam kesibukan bani panorang on. Sehingga pertanyaannya, salah do sebenarnya anggo sibuk? Lang salah sibuk. Silakan. Halani memang ai do pandiloonta i tongah-tongah ni dunia on. Mari sibuk, tapi terkadang mari kita merenung dalam hidup, Bapa Inang. Ai do homa na sihol irenungkon hita holi marhitei teksta on. Kita mau merenungkan tentang hidup kita. Halani bahat hita on terlalu mencari, bekerja untuk hal-hal teknis, tapi kadang lupa untuk hal-hal yang substansional. Terkadang kita lupa untuk menentukan prioritas hidup. Terkadang kita mengesampingkan yang pokok dan mempokokkan yang samping-samping. Makani menentukan prioritas hidup di tengah-tengah kesibukan perlu do hape. Nah, ijon ma na gati hita mengabaikan bahwa memang domu bani topik mingguanta, adong do hape na tang siporlunan. Naha do hita i tongah-tongah ni kesibukanta haganupan memprioritaskan yang paling prioritas, yang paling utama dalam hidup. Isuruh do hita mamilih bani panorang on. Kita mau memilih sebenarnya. Nanti kita lihat, kita mau menjadi si Marta atau si Maria. Tapi bani haganupan ai, kita mau memilih sebagai orang yang bagaimana i tongah-tongah dunia, na memang betul-betul penuh dengan kesibukan yang luar biasa hari ini. Nyaris tanpa tidur. Pilihan-pilihan akan kita tentukan nanti. Dan semoga pilihan kita akan menentukan bagaimana kita nanti mencapai hidup yang semakin luar biasa. Bapa Inang hita haganupan, bani panorang teksta on ma ibasa hita nongkan. Sonaha kisah cerita satu keluarga, Marta dan Maria, yang sama-sama punya kesempatan untuk menerima kedatangan Yesus ke rumahnya. Lang pala ipaganjangkon hanami naha ceritani, sonaha Marta begitu heskas, begitu hobas, begitu luar biasa manamui tamuni, tapi ada Maria yang memang hanya duduk saja manangihon Tuhan Yesus. Anggo isungkun hita secara spontan, pilih yang mana? Pasti haganupan hita mangkatahon, pilih Maria. Tapi pada praktek kehidupanta, benarkah? Dalam praktek kehidupan kita, benarkah ketika memang disuruh memilih antara Marta dan Maria, ketika kita melihat bagaimana sikap dan respon mereka ketika manjalo kedatangan Yesus ke rumahnya? Hunjon ma hita sihol marlajar, Bapa Inang, do humbani teksta on, naha do hita untuk merespon kehadiran Yesus i tongah-tongah ni rumahta, i tongah-tongah ni paruhuranta, ija pe hita marianan, naha do sikapmu? Ala Marta kah atau ala Maria? Ai ma huagak ni halak on na dua. Dear do haduasi on da. Marta juga baik, kita perlu orang-orang Marta, apalagi martabak. Kita juga perlu orang-orang seperti Maria. Tapi ketika menerima Yesus bani rumah ni sidea, mungkin bisa menjadi pelajaran hubanta. Na parlobei, nanti kita tarik kesimpulan lah. Kita menyimpulkan masing-masing. Ada Marta yang membuka pintu rumah, tapi ada Maria yang membuka pintu hati. Nah, Marta yang hanya dalam fisik membuka pintu rumah, dan ada Maria yang membuka pintu hati. Saya kira ini juga bisa menjadi cerminan banta ketika menerima tamu saja. Menerima halak na legan na roh hu rumahta. Banyak orang yang hanya menerima tamu memang hanya membuka pintu rumah, tapi menutup pintu hati. Hatinya nggak terbuka. Secara fisik dan secara batin dia menolak sebenarnya. Marna ro on. Harus ini dah. Tahu pula dia datang pas jam makan siang. Nini kan? Jadi marungut-ungut ia roh tamu ni, karena memang dia tidak membuka hatinya, dia hanya membuka pintu rumahnya. Kan ini sering terjadi tongah-tongah ni pargoluhonta, Bapak. Ada Marta yang hanya sekadar membuka pintu rumah dan apa yang perlu bagi tamunya itu. Tapi hatinya sama sekali tidak seperti Maria yang memang membuka hatinya. Dia memberikan hatinya dulu untuk menyambut tamunya. Baru selanjutnya yang lain, yang lain. Jadi na ija do hita sonari? Na parlobei na sulit isobut adalah kita mau menjadi apa? Perkawinan antara sikap Marta dan Maria. Membuka rumah dan juga membuka hati. Jadi kita mau mengawinkan kedua karakter Marta dan Maria on, Bapa Inang, bani pargoluhonta. Bukan Marta saja, bukan Maria saja, karena kita butuh karakter sikap yang kedua ini. Haduasi on. Sehingga pe mari kawinkan karakter ini, sikap na dua on, manjalo Yesus i tongah-tongah ni goluhmu. Buka pintu rumah dan buka pintu hati. Ase ulang gabe adong keterpaksaan kalau hanya membuka pintu rumah. Gabe marungut-ungut ham ketika adong roh tamu hu rumahmu, hape simatuamu do na roh. Domma ibere bamu parmanoan, roh ia marungut-ungut homa ham. Ngerti parmanoan ya? Ai ma na parlobei na sihol iajarhon hubanta bani panorang on. Na paduahon, bagaimana sikap Maria dan Marta juga ini bisa menjadi gambaran sikap kita holi. Ada Marta memang yang sibuk dan ada Maria yang berdiam diri. Ada. Toh nanti kesimpulannya juga, mari kita kawinkan karakter yang dua ini. Ada Marta yang sangat sibuk ketika Yesus roh hu rumah ni sidea bani panorang ai. Tongon, Bapa Inang, adat bagi orang Timur Tengah, orang Yahudi, daboru ai adalah orang-orang yang mengurus ketika ada tamu, urusannya itu sekwilda, sekitar wilayah dapur. Ini turun na legan ipikiri nasiam. Iya. Itu memang urusan. Age bani halak Batak pe, ya urusan ini memang urusan sekwilda memang daboru do. Sehingga ai ma na ipahami si Marta mambaen ia digambarkan sebagai orang yang sangat aktif, orang yang sangat demonstratif, orang yang sangat sibuk, seksi repot, seksi hepot, seksi hetelinisasi dan segala macam. Nai ma si Marta igambarhon bani teksta on. Dan itu luar biasa sekali bani pargoluhonta, sehingga Pertanyaannya, ketika si Marta begitu sibuk, ketika si Marta begitu luar biasa repot, ketika si Marta begitu mempersiapkan segala sesuatu, halani bani panorang ai lape dong GoFood. Bani panorang ai lape dong sipesanon, lape adong Kak Popon laho mambaen catering. Lape dong. Memang harus dipersiapkan semata-mata sendiri. Tapi salahkah? Bapa Inang, tidak salah. Yesus tidak menegur Marta ketika Marta sibuk. Ketika Marta mempersiapkan segala sesuatunya, lang adong sada kata pun Yesus menegur dia. Bapa Inang hita haganupan, kita perlu Marta hari ini juga. Kita butuh Marta-Marta hari ini. Na memang ia suka sibuk, na memang suka repot, yang memang suka melayani. Kita butuh Marta memang yang benar-benar Marta yang luar biasa, heskas hujon-hujon. Tak ada capeknya. Tapi i hata Yesus ma si Marta ketika dia di ayat 40 mengeluh. Nah, jadi kita butuh Marta yang memang mau repot, mau sibuk mencurahkan segala sesuatunya, age i rumah, age i kuriata on kita mau mencari Marta, tapi ketika Marta sudah mengeluh, bahkan mangkatahon hubani Yesus, "Yesus, lang ididah Ham anggingkan, masa aku dibiarkan repot sendiri? Masa dia hanya duduk tenang-tenang saja?" Di situlah Yesus baru mencap dia, "Hei Maria, salah do ho ini, Nang." Ai lang gati do sonai age i tongah-tongah rumah tanggata? Kita cemburu ketika melihat ada orang hanya duduk manis. Kita merasa sudah lebih capek. Kita merasa sudah lebih melayani. Kita merasa lebih sudah repot. Kita merasa lebih sudah segalanya, memberikan segalanya. Dan ketika melihat ada orang yang duduk manis saja, kita merasakan, "Kok aku saja?" Kita butuh Marta, ya, tapi bukan Marta yang suka mengeluh. Bukan Marta yang sok sudah melakukan yang segala sesuatunya. Tapi Marta na benar-benar dari hati yang tulus melakukan pelayanannya, dari hati yang tulus melakukan pandiloonni, dari hati yang tulus melakukan kesibukan dan kerepotan apa pun bani goluhni. I hata Yesus ma si Marta yang iri hati, yang mengeluh, bahkan jengkel hubani adekni si Maria. Ketika perasaan itu muncullah, baru Yesus bersikap kepada Marta. Bapa Inang, hati-hati. Apalagi holi kita mau adakan pemilihan juga. Kita mau mencari Marta dan Maria sebenarnya. Bukan hanya Marta, tapi Maria juga. Perkawinan karakter yang dua ini. Tapi bukan Marta yang pada akhirnya merasa diri sudah melakukan banyak hal dan sering mengatakan, "Kurang apa lagi?" Dia saja duduk-duduk tenang-tenang, enggak. Bahkan Tuhan Yesus pun diperintah ni kan, "Idah Ham lobei," nini kan, luar biasa do si Marta ai. Nah, Bapa Inang hita haganupan, siapa pun orangnya, pasti wajar do songon sikap si Marta. Wajar ketika melihat anggini duduk-duduk. Dan itu juga sering terjadi di rumah tangga, kan, "Masa aku saja," nini si kahanan, "masa adek itu duduk-duduk saja?" Itu biasa. Tapi ternyata berhubungan secara rohani, relasi dengan Tuhan, ada hal yang luar biasa untuk menentukan prioritas i tongah-tongah ni goluh on. Sehingga Yesus mangkatahon, "Marta, engkau terlalu menyusahkan dirimu. Bahat tu na isusahi ho." Tapi si Maria mamilih na tang sidearan bani goluhni. Bapa Inang, ada Marta yang sibuk untuk Tuhan dan ada Maria yang sibuk dengan Tuhan. Saya mau underline ini. Marta yang sibuk untuk Tuhan dan ada Maria yang sibuk dengan Tuhan. Beda do on, Bapa Inang, beda. Gak sama ini, gak sama. Jauh sekali kualitasnya ini. Banyak orang yang sibuk untuk Tuhan, ya. Melayani hujan, melayani hujan, melayani hujan, melayani hujan. Tapi halani kesibukan ni ai, jadi lupa menyibukkan diri untuk sibuk dengan Tuhan. Atau jangan-jangan kita hari ini sibuk hanya untuk Tuhan. Halani lojani, gabe lupa hita sibuk dengan Tuhan. Dan ini menjadi renungan yang kedua hubanta. Oke, silakan sibuk. Dalam pelayananmu silakan sibukkan dirimu dalam gereja ini juga di mana pun. Tapi jangan hanya sibuk untuk Tuhan. Makanya hita kan ini kan untuk Tuhan. Kagak tidak sama Tuhan. Ini kan pelayanan untuk Tuhan, untuk Tuhan, untuk Tuhan. Gabe lupa hita memberikan waktu sedikit ruang untuk Tuhan. Kita duduk bersama-sama untuk melayani dengan Tuhan. Jadi perkawinan karakter yang dua ini, naha do hita menjadi Marta dan Maria, sibuk untuk Tuhan dan juga sibuk dengan Tuhan. Itu yang ditunjukkan oleh Maria, Bapa Inang. Sibuk dengan Tuhan, dan pilihan yang paling hebat ternyata ketika kita menyibukkan diri bukan hanya untuk Tuhan, tapi juga dengan Tuhan. Bapa Inang, mari lihat, partonggoanta lah, partonggoanta deh kita ge. Kadang nasi inang ge, ra do gabe abai mendengarkan firman Tuhan, halani sibuk mamikiri lampet, sipanganon, segala macamnya. Bahkan, sai honsi ambilan, inang do masesep laho hu dapur. Nggak terima berkat lagi dia. Halani berkat ni jontor laho hu dapur. Iya kan, banyak seperti itu. Sibuk untuk Tuhan, tapi dengan Tuhan jadi abai dia. Partonggoanta kan sering do sonai. Kadang mau kita tegur nggak enak, nanti pulangnya kita nggak dapat jatah preman. Iya, pendeta kan biasa dapat jatah preman. Anggo adong nasi kotak dia segala macam, itu jatah preman itu. Nah, idah kita panitia-panitia. Mereka paling sibuk. Tapi itu sibuk untuk Tuhan. Tapi ketika dengan Tuhan, jangan-jangan mereka nggak ada dengar firman Tuhan. Lalap do i dalan tan. Ya, itu luar biasa kan? Tapi kita sering mengatakan, "Aku sudah berjasa, sibuk untuk Tuhan." Tapi prioritas utama sebenarnya sibuk juga dengan Tuhan. Jadi anggo adong pe kepanitiaan aha pe, holi bulan 10 kita adong do ulang tahunta holi, biarkanlah, anggo sanggah ibadah, ibadah ma hita. Anggo sibuk untuk Tuhan, mari sama-sama kita sibuk untuk Tuhan semua. Tapi ketika untuk bersibukkan diri dengan Tuhan, mari sama-sama sibuk dengan Tuhan semua. Sehingga semua kita memiliki prioritas yang sama bani goluh on, baik kesibukan rohani dan juga kesibukan jasmani. Jadi Bapa Inang, mari kita cek hati kita sekarang. Naha do sonari au onnai? Sibuk untuk Tuhankah atau memang sibuk dengan Tuhan? Anggo hanya sibuk untuk Tuhan, makanya jangan heran ada konflik dalam pelayanan kita. Ada pertinggilan dalam pelayanan kita. Ada iri hati dalam pelayanan kita. Ada kecemburuan dalam pelayanan kita. Karena dia tidak pernah sibuk dengan Tuhan. Tapi kalau orang yang sibuk dengan Tuhan, pasti ada damai sejahtera di sana. Ada kebaikan di sana, ada kasih di sana, ada pengampunan di sana. Sehingga mari kita cek sekarang pelayanan kita. Sudahkah aku memang melayani untuk Tuhan dan dengan Tuhan, sehingga perkawinan yang dua ini membuat kita akan menjadi luar biasa i tongah-tongah ni haganupan kesibukanta. Na mangihut Maria halani sibuk dengan Tuhan, tidak hanya seperti Marta yang hanya sibuk untuk Tuhan, Maria dikatakan di sini memilih bagian yang terbaik. Memilih bagian yang terbaik. Artinya Bapa Inang, hari ini kita mau diajak oleh topik mingguan kita untuk memilih yang terbaik bani goluh on. Sehingga na gabe renungan na parlobei hubanta ganupan. Terlalu sibukkah aku sehingga aku lupa untuk duduk di kaki Tuhan? Ya, mungkin perenungan hubanta. Terlalu sibukkah aku sehingga aku lupa untuk duduk bersimpuh di kaki Tuhan seperti Maria? Atau jangan-jangan karena kesibukanku juga, aku menjadi undur diri dari parsaoran pakon Tuhan. Undur diri dari bahkan pelayanan. Jadi bani nasiam na sap piga halak, paparangar holi sipilihonta on, adong do sap lima. Nah, hubani nasiam na sap lima, mari pikirkan dengan matang. Mari kawinkan karakter Marta dan Maria dalam hidupmu. Na paduahon, mari Bapa Inang, temukan keseimbangan antara kesibukanmu dan juga relasimu dengan Tuhan. Seimbangkan itu. Sibuk do hita mangkorja ia, tapi temukan keseimbangan itu dalam hidupmu. Lang dear homa age hanami pandita mangkatahon harus fokus kepada gereja gabe lupa keluarga, lang. Enggak juga. Keluarga ai pe jumatangananta do ai. Au pe na i rumah ai jumatanganku do ganupan ai da. Dohot boru Girsang on jumatanganku do on. Ulang homa gabe itangani. Nah, artini porlu do haganup, porlu. Makanya temukan keseimbangan, Bapa Inang. Semakin sibuk orang, bahkan itu yang lebih berkualitas dalam pelayanan. Ini penelitian. Tapi justru semakin santai-santai orang dalam hidupnya, ini akan semakin dalam pelayanannya juga makin kendor. Ini penelitian di gereja di Manado. Diteliti bagi orang-orang yang sibuk bekerja, ternyata inilah yang luar biasa dalam pelayanan. Karena dia bisa memanage waktunya dengan baik. Tapi justru orang-orang yang ya tidak terlalu sibuk, justru on do na malempem dalam pelayanan. Karena dia terlalu santai dalam hidupnya. Ai ma na paduahon. Jadi temukan keseimbangan nanti, hubani saf lima, age hita haganupan majelis jemaat, temukan keseimbangan itu antara pekerjaan dan pelayananmu. Na patoluhon, gabe perenungan hubanta, hidup kita, mari kita jadikan gabungan antara Marta dan Maria. Nah, saya mau simpulkan dengan itu. Bukan Marta, bukan Maria, tapi perkawinan antara Marta dan Maria yang sedia buka pintu rumah dan pintu hati, yang mau bekerja seperti Marta dan memiliki hati seperti Maria, dan juga mau menyibukkan diri untuk Tuhan dan juga dengan Tuhan. Janah na parpudi sahali hubanta ganupan, hindari sungut-sungut. Hindari iri hati. Hindari mengeluh, Bapa Inang. Ulang gabe songon si Marta hita yang justru mengeluh, iri hati, dan cemburu i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhni. Ini yang harus kita jauhkan juga i tongah-tongah ni pelayananta. Sehingga mari katakan dalam hatimu, Bapa Inang, aku mau menjadi seperti Marta dan Maria. Aku mau kawinkan karakter yang dua itu, sehingga bani goluhku aku akan senantiasa memilih na tang siporlunan bani goluhku. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan, na domma paingatkon hanami marhite hatamu bani panorang on. Tongon Tuhan, dunia yang penuh dengan kesibukan, ai ma dunia nami sonari. Na gati mambaen hanami gabe lupa marparsaoran hu Bamu. Gati hanami Tuhan disibukkan dengan hal-hal yang teknis, gabe lupa hanami hubani hal-hal yang substansi. Gati lupa hanami Tuhan menemukan prioritas yang paling utama dalam hidup. Belajar dari Marta dan Maria. Boi ma hanami Tuhan memilih na tang sidearan bani goluh nami. Boi ma hanami Tuhan membuka pintu hati, mengawinkan karakter antara Marta dan Maria bani pargoluhon nami. Sehingga Tuhan, i tongah-tongah ni pargoluhon nami, i tongah-tongah ni pelayanan nami, ija pe hanami marianan, totap ma hanami Tuhan menemukan keseimbangan antara melayani untuk Tuhan dan melayani dengan Tuhan. Sehingga pangidangion nami lambin boi padoraskon harajaonmu i tongah-tongah ni dunia on. On ma hanami Tuhan, tarima kasih bani hatamu, ase karakter sisonin ma homa namin taridah bani pardalanan ni goluh nami. Ase tongah-tongah ni kuriamu pe GKPS Depok on, sihol hanami Tuhan menemukan karakter Marta dan Maria holi bani piga-piga hasoman nami na domma bersedia mambere dirini ipake Ham marhite pemilihan na sihol gabe calon sintua pakon calon syamas i kuriamu bani panorang on. Bapa, lang sitonggor rupa Ham. Tuhan melihat hati yang paling dalam. Halani Bapa, ajari Ham hanami haganupan untuk bisa menemukan orang-orang yang sibuk untuk Tuhan dan juga dengan Tuhan. Orang-orang yang benar-benar berdedikasi tinggi laho melayani Tuhan. ase boi tongon lambin dorasni hata-Mu pelayanannami i kuria-Mu GKPS Depok on. Tarima kasih ma Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggonami. Amin. Sihol ma hita patumpuhon galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanga mangondoskon galangan hita, Sanga mangondoskon galangan hita, puji hita Tuhanta marhitei doding Boras Tenger. Pasu-pasu-Mu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hiteinami, laho manjumpahon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu. Boras tenger, tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger, tanda ni dihut do hanami marsimada bani pesta-Mu. Ulakkon hita sampai awal. Pasu-pasu-Mu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hiteinami, laho manjumpahon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, sur Konsi bahen hayu na marbulu, marbuah na ramos do. Goluh nami pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma da gabe hitei nami, laho manjumpahon Ham. Adong ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibahen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami parsimada bani pestamu. Kuria ni Tuhanta, bani panorang on, sihol ma hita manjalo horja banggal na pansing. Ase na bere ma panorang hubanta untuk bersaat teduh sejenak, sambil martonggo ibagas uhur, mempersiapkan diri laho manjalo horja banggal na pansing on. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 390, ayat 1 pakon 3, horja banggal na pansing. Horja banggal na pansing, tanda ni Tonduy in, ulang adong na tading, roh ma bai Tuhan i. Ai daging ni Tuhan Jesus, ruti na pansing i, ampa daroh na madurus, iduphon na pansing. Ayat 3. Roh ahu nuan marsombah bai parsilangmu in. Mangindo hasasapan, sesa dosangki. Ai daging ni Tuhan Jesus, ruti na pansing i, ampa daroh na madurus, iduphon na pansing. Hita ganupan na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo horja banggal na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa halani panlanggaronta, bani titah pakon hata ni Naibata marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, Anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa sasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut homa uhumon ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei palanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah ham humbani dosamu ai, tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru. Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu. Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu. Ra do ham. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta. Dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Dosa dompak ganupan na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei palanggaron nami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira. Porini ibaloskon Ham romban humbani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu, ibagas Tuhan Jesus Kristus na bineremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluh nami. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam ai, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhurmu, domma sasap haganup dosamu. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma nasiam, mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 238, ayat 1 pakon 2, Sai hu lobeimu, Tuhanku. ma mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ase roh ma nasiam parlobei hubani na martugas. Nanti aja terakhir, nanti bareng orang makan. Iya. Ase riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha pangan ham. Dagingku do in na iberehon mangkopkop nasiam. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha inum ham ma. Darohku do in na iduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa nasiam. In ma manramotkon pakon na patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma hita, irik mandoding. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 100, ayat 1 pakon 2. Hujon ma Ho ale Tonduyhu. Hujon ma Ho ale Tonduyhu, na horahan manjalo layak Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 235, ayat 1 pakon 2, Na Mungkab do Surga. Na mungkab do surga, ibadah roh, ibadah roh, Jesus mangungkab Bamu. Ibadah roh, Jesus mangungkab Bamu. Ayat 2. Hita ron dosamu i Golgata i, ijin dosa use ganup utangni. Ijin dosa use ganup utangni. Udah musik. Ulangkon hita hubani ayat 1. Na mungkab do surga, ibadah roh, ibadah roh, Jesus mangungkab Bamu. Ibadah roh, Jesus mangungkab Bamu. Ayat 2. Hita ron dosamu i Golgata i, ijin dosa use ganup utangni. Ijin dosa use ganup utangni. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami. Gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubannami. Ijon igalanghon hanami do dirinami, pakon buah ni horjanami gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe parhiteianMu padoraskon horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horjanami pakon sinadongannami, bahen hasangapon ni goranMu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diri. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ia do pasangaponku sadokah bani goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas janah selamat hari Minggu ma banta ganupan. Salom, selamat hari Minggu banta, malas uhurta, dama mardalan jorei horja banggal na pansing, na paduahon sekaligus kebaktian Minggu banta bani sadari on. Hubanta ganupan bani jemaat na halani kondisi kurang sehat, lang boi riap marhorja banggal pakon hita, sirsir do kuria laho malayani, halani ai hubanta ganupan sintua, ase boi lapor hubani pimpinan majelis jemaat, ise na laho manjalo HBN i rumah. Na paduahon, tuk hita istirahat 15 menit, dob siai masuk hita hubani sidang jemaat bani sadari on. Ase riap ma hita jongjong, halani na dob manjalo horja banggal na pansing hita marsijoloman tangan kiri kanan. Ibagas malas ni uhur hatahon hita haleluya tolu hali, dob siai horas, dob siai salam hita siparugas i lobei. Halani malas ni uhurta dob manjalo horja banggal na pansing na paduahon bani tahun on, hatahon hita ma haleluya, sada, dua, tolu. Haleluya, haleluya, haleluya. Horas. Salam hita ma ganupan siparugas i lobei, 15 menit nari masuk hita use hu bagas mandihuti sidang jemaat.